il est des voix qui ne s'éteignent jamais. Des flammes qui, même après la mort, continuent de brûler dans le cœur d'un peuple. Camarón de la Isla, plus qu'un chanteur, fut un souffle, une révolution, un cri d'âme à nu. Son nom résonne comme une prière dans l'univers du flamenco. Aujourd'hui, nous vous invitons à traverser le temps, à écouter non pas seulement une vie, mais une légende. Les racines du feu, une enfance andalouse née José Monge-Cruz, le 5 décembre 1950 dans la petite ville de San Fernando, près de Cadix. Il grandit dans une humble famille gitane. On le surnommera Camarón, la crevette, à cause de sa silhouette élancée, de sa peau claire et de sa chevelure blonde, rare dans le monde gitan. Son père meurt alors qu'il n'est qu'un enfant. Camarón chante pour survivre. Il charme les marchés, les arrêts de bus, les tavernes. À 8 ans, il n'est déjà plus un enfant, mais une voix qui cherche sa lumière. À 16 ans, il gagne le prestigieux concours de cancionero de Merna del Alcor, prouvant que la légende venait de naître. Madrid, l'ascension d'un prince à la fin des années 60. Camarón monte à Madrid, capitale du flamenco. Il y chante pendant 12 ans au célèbre Tablao Torres Bermejas, où il croise celui qui changera sa destinée, Paco de Lucia. Entre eux, ce n'est pas seulement une collaboration. C'est une alchimie divine. De 1969 à 1977, ils enregistrent 9 albums légendaires, chacun sculpté dans la tradition, mais taillé pour l'avenir. Ensemble, ils redéfinissent le flamenco. La guitare de Paco épouse la voix de Camarón dans une danse envoûtante, que personne n'osait encore imaginer. La révolution flamenca, la leyenda del tiempo, mais la légende ne voulait pas seulement chanter. Elle voulait libérer le flamenco. En 1979, l'album La leyenda del tiempo fait l'effet d'un séisme. Basses électriques, synthétiseurs, poésie de Federico García Lorca. C'est un sacrilège pour les puristes, un chef-d'œuvre pour l'histoire. Rejeté à sa sortie, l'album est aujourd'hui considéré comme l'acte fondateur du flamenco nouveau. Camarón ose tout, il fusionne rock, jazz, sons orientaux. Et pourtant, jamais il ne trahit l'âme gitane. Il chante l'exil, la douleur, la fierté, avec une intensité qui transcende les frontières. Vie privée, tourments et tragédie derrière la lumière, l'ombre n'était jamais loin. Camarón épouse Dolores Montoya, dite la Chispa, avec qui il aura plusieurs enfants. Mais la célébrité, les tournées, et une vie marquée par l'excès l'entraînent dans une spirale dangereuse. Il fume, consomme des drogues, et son corps fragile paie le prix de cette vie incandescente. À 41 ans, atteint d'un cancer du poumon, il s'éteint le 2 juillet 1992 à Badalona. L'Espagne pleure. Près de 100 000 personnes suivent son cercueil, comme si un roi venait de mourir. Héritage d'un immortel mais un roi du flamenco ne meurt jamais vraiment. En 2000, il reçoit à titre posthume la Llave de Oro del Cant, la plus haute distinction du flamenco. En 2021, un musée en son honneur ouvre ses portes à San Fernando, là où tout a commencé. Ses chansons sont reprises, étudiées, vénérées. De jeunes artistes comme Ira Corté ou Judlin lui rendent hommage, preuve que Camarón est toujours vivant dans chaque note, chaque palma, chaque souffle du cant. Conclusion, la voix du peuple, la voix de l'éternité. Camarón de la Isla n'a pas seulement chanté le flamenco. Il l'a libéré, il l'a brûlé pour le reconstruire, il l'a rendu universel. Sa voix reste unique, indomptable, bouleversante. C'est celle d'un peuple, d'un combat, d'un cœur mis à nu. Il était l'écho de l'Andalousie, la voix des oubliés, le cri sacré du Duande. Aujourd'hui encore, ses chants traversent les générations, les frontières, les époques. Car Camarón, c'est la légende du temps. Et le temps ne peut rien contre une légende.